99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. to- Smart dishwashing paste ko. Start to do. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado, with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mga idol, ramdam nyo ba ang epekto ng araw at polusyon? Yung kahit anong gawin mo, parang nawawala ang kinis at puti ng balat. Ang hirap, 'di ba? Ako rin dati. Ang hirap i-maintain ang kutis na fresh looking kapag araw-araw kang exposed sa usok at talikabok. Buti na lang, may bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts at vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, papaya fast. Available ito sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Alright, sige. So, dinali kita kan alay ko, adi. Dinali kita kan alay ko eh. No choice. 36 minutos na makalampas ang alas 6 ni na pagkaaga. Yun man talaga yung alay ko. Yun talaga yung alay ko. Puro ano yan? Brand out. Sige. Anyway, tabi. Pagulayan ta ining nagkapira pang mga bareta digdi. Ining may kinaraman sa pagsalida na kan bagong regional director. Kan ano ba 'yon? Kan Bicol PNP. PNP Bicol. Yo. Tabi.
Si Director Andre Perez Dizon, kuha na po tabi iningon yan. Siya na po tabi ingon yan ano ba yun? Siya na po ang bagong PNP Director kan Philippine National Police Academy. Sige. Yan na po. Ang masalida sa iya, ang nagsalida sa iya po tabi, iyo si Police Brigadier General Nestor Babagay. Iyo po ang bagong kakuan yan. PRO5. Pero 5RD kan Bicol. Tayo man talaga ang pulista. Tayo man pwede pirang taon na ini si pirang taon na ini si kuan. 2 taon ang pinakahalawig kan police officer na pagtukaw po tabi sa anuman na posisyon. Lalo na kung chief of police, kung provincial director, siringkaan. Iyan po 2 years man lang. Lalo na kung lalo na po tabi ang mga provincial director, ang chief of police kan mga munisipyo, syudad. Tapag bako mo pag nagsaralida po tabi nin mga opisyal, actually maski nga na po tabi san taon pa sana o pirang bulan pa sana po tabi sa pwesto, automatic naman sinasaralidahan ng mga yan taan may control baga ang PNP susubmit yan in shortlist kan mga pwede na maging director, provincial director, PNP chief, PNP chief of police, municipal o city. Isusubmit yan sa mayor o sa governor. Mga 5 yan. Tapos iyan gabos yan tabi. Gabos yan lusot duman sa screening dinda. O taan city dapat mag-an city kwan yan. An city dapat colonel o lieutenant colonel pwede na. So mga saradit na syudad. Pero yung mga dalakulang syudad, colonel, may mga ranggo yan. Tapos isusubmit yan po tabi sa regional director, so PNP, tapos shortlist tangan na pagpilian po kan gobernador o kaya kan mayor tabi. Kung sisay ang pipilion niya dyan. Gabos yan po tabi igwanin control. Ang local government unit may control po tabi dyan. Sa regional director, ang control kaya sa Campo Crame, yung PNP mismo. Kaya nga ini si Police General Andre Perez Dizon, ini so matibay na regional director. Sana ang nagtukaw po tabing bago si Police Brigadier General Nestor Babagay, kung dahil man niya po tabi lampasan, at least mabot man lamang niya po tabi yung accomplishment kan dating regional director na si Dizon. Tapos si Dizon po iyo ang director nangon yan kan Philippine National Police Academy. So mga police officer na nag-i-eskwela po tabi. Pagkatapos pagkatapos mo duman ka na po tabi sa PNP official ka o PNPA, diba? At least yung posisyon kan PNP chief, kan dating PRO5 director, matanos po tabi ngon yan. Okay? Dahil siya nabugtak duman sa inapod na floating. Takon ang mga siring kayan minsan baga duman na lang ya kamo sa Campo Crame kung sa ina sana parang floating sundo magretiro. Pero sa nahiling matanos yung naging trabaho po tabi kay ni kan dating regional director, kaya po ibinugtak siya duman sa PNPA. Okay? Anyway, bako yan ang sa tuyang tataawanin dalan ngo niyan. Maski sa Facebook pinag-urulayan
na dayda po nagsurunod so ang mga quarry operators siguro digdi sa huling kan baybay asin graba. Taigwa na ba ganin actually executive order number 5 yan. O titibad lamang ngon yan tibad lamang ngon yan po tabi magpaapod nin press conference si Governor Noel Rosal. O yaw naman gayod after kan yaw naman sa Metro Manila may seminar ata the ILG for the past week. Ngunyan, Lunes baga ngunyan, baka kung magkuan siya, kung ano po ang gigibuhon kan sa iyang administrasyon because actually, ko lang taday man kita nagpapasiring dyan sa mga quarry site. Pero yung executive order number 5 niya, parang di nasunod. Kasi imposible ining mga truck na naglampas sa 12 ang guma. Inibaga 12 pag nag-12 ka, 12 wheeler ang truck na pigkakargan kibaybay graba tapos gapo kung mga aggregates. Di ka na pwedeng mag-agi sa barangay roads. Barangay roads, provincial road, and city roads. Di ka na pwedeng mag-agi. Pwede ka sa national highway. Kaya lang, nagnangala sa kudig dita, maski nga ni kasuhapon, igwa ki mga nagbabiyahe po na 12 nasa national highway, panunin baybay. Napaka-imposible po na diyan nag-agi sa provincial and city road. Saan ka man, maski magpasiring ka sa 3rd district, 1st district, di ka man makahiling ki tambak nin baybay, graba, diyan sa gilid ka national highway. Di ba? So gustong sabihin, ang mga ini, nag-agi man giraray sa barangay or city and municipal road. Nata po ipinag-orden ini kang gobernador kasi nahihiling kang gobernador nga ni na grabe po ang epekto ka ini duman sa mga tinampong iyan. Nagbabaratakso tinampo because sobra-sobra ang gabat kan mga quarry trucks yung load. Di ba? Kaya binawal 12 at 12 wheeler pataas, bawal na po. Pero pwede sinda sa national highway. Pandua, may oras lang sinda alas 6 sundo alas 8 Sa pagkaaram ko, pag alas 8 dapat tuna ka na sa Albay. Halimbawa, alas 6 din banggi. 6 to 6 ganito, din kaan. Ang pagkaaram ko, dapat, halimbawa na sa national highway, pag alas 6, pag tungtong din alas 6 din banggi, dapat, kung pasursugon ka, kung pakamsur ka, ura ka na po tabi digdi sa probinsya nin Albay. Dahil ka na nagbabalag-balag dyan sa tinampo. Kadakol-dakol pa yung nahihiling po, bako sa na po tabi sa mga 12-wheeler pataas, so mga 6-wheeler baga, tapos 10-wheeler. O yun po, nagkairiling tapo diyan di. Sala na sa, actually, dapat siguro na paspasan siguro kan provincial government, lalo na ni Gov. Noel Rosal, yung pagbilog duman sa task force quarry. O task force quarry po tabi kan na mga dati, inarali na ito. Today mo talaga pwedeng ibugtak ito. Ito ang dahilan kung nagbabaon baga so koleksyon. Taday mo man yan po tabi pwedeng madiharan na baka kung magkasarabwat na ang mga yan, dahil na nagbabayad po tabi sa provincial government, sa inda na lang po. Maagi nga digdi, uning nga yan truck. Pasil ba yan? Uning yan mga truck na maagi dyan ha. Tawag so nanin, may mga papel man, i-check man, pero din nag-agi sa Kapitolyo. Pero di baga so gobyerno, pero di sa gobernador. Tayo na. Pero di sa gobyerno, pero di sa gobernador, kaya po tabi, di iton so naglalaog. Digdi na sa mga task force na. Kaya inarali ito gabos. O ngunyan, ang pagapodan, dapat may dali so composition kan task force na mga baguhan po. Ngani na iyo an ibubugtak digdi from 1st district, 2nd district, 3rd district. Tanglay po tabi ma-check kung
Sarairan mga, tapos diyan mo mahihiling kung, siyempre pag check mo, saan ngayon hali na quarry, o pag nailing mo na, siyempre may report, nailing mo na, ura man talaga nin, kuan iyan, ura man rin permit, o di, rimati yan. Yung bagan sabi ko sa indo, ano? Yung bagan sabi ko sa indo, kay puhan po na, kay puhan tabi na, naariglaron, mag-ariglar po tabi kamo kayan. Iyan man sa nang pinaka-importante Iyan pinaka-importante po. Na dapat niya tong gigibuhon ngunyan. Tangani na makurihiran ining operasyon na inita. Dahil mo pwede na kamo ang nagdidirilin siya sa gobyerno dahil. Iyan po na natangayata porsiguro ang provincial government because iyan na nakukuha dyan, pwede tabagan magamit yan sa pagbakal ng mga bulong sa mga hospital. Nangon yan, dahil po talaga kulang. Pagpakaray kan mga hospital, siguro. So iba bang mga facilities na need talaga po tabi na maariglar kan provincial government. Di ba? Batangon yan, may mga kwampa. May mga nagpipirit pang ratakan yung kwan. Sabi ko baga sa Indo, magturunong na kita iyon na ini, hampangon na po yung katotohanan na kung si Saiso na katukaw, iyon na yan. Ilinganin do si kwan may nakaulay akong opisyal kan barangay, si Mayor Hisham Ismaila. May nakaulay akong opisyal kan barangay, uni po so sinabi, bako siya, kalaban siya, bako siya duman sa iya. Sabi niya, okay naman pala ngaya, an taramon nga sa muya, kan nakaulay mi. Lingawan ta na ngayon, tatapos na ngayon politika, magtrabaho ngaya kita digdi. O kung ano ngaya an kaipuhan nindo, at day pa man gayud ngunyan nagluluwas yung kwan talaga, kung ano ngayang kaipuhan nindo, i-text na nindo ngaya ko. I-text na ngayon, tapos magdigdi ka mo sa ko. Ayan kuan. So, day nakita nin pasuruhay paturo ka mo na, patrabahoon sindang maray, tawan tanin pagkakataon. Saka naman, kung madali naman so, 2028, di duman naman ka mo magparahit. Ngunyan po, ang kaipuhan ta is cooperation. Cooperation po kan Lambang Saro. Dahil digding lugar yung kwan. Dahil po tabi kita sa lugar ngunyan na ano ba yun? Na iriwal permi. Taan, in November po na sa sakripisyo digdi, iyo po yung best interest kan tao Diba? Yung interest kan tao po ang nasa sakripisyo ta po tabi ngunyan. Iyo? Kung sirisay man po sa Legazpi, pero sa Legazpi tranquilo wala po nin problema. Taso siyempre so mga kaapil po tabi kan mga Rosal dai man nagtataram na. Siyempre ako din dan iyon na po yung kwan yung nanggana. So ang gigibon mo magsilinsyo ka na sana. Kung nabo mo dai ka na lang magtaram. Iyon man sana yan. Kung nabo mo, kung gusto mo di pwede kang bumalyo. Diba? Welcome naman gabos Masi sa media, siring kaan. Dahil na kita magharanapan po tabi kung ano-ano. Dayan makakatabang po, makakaraot iyan. Bako yan, dahil na nakakaugma. Sa lado kan. Dahil po yan sa totoo lang, dahil po yan ikakaugma. Pirmero, bako naman eleksyon. Kung ano man po ang kakulangan, ipaagita sa pangapudan, halimbawa sa kakulangan kan administrasyon, dahil ngayon na solusyonan ini, di ipaagita sa pangapudan, bako na agihon ta sa pagbatikos because kung nakita man na niyaon yan, di tamanggad kaya. Di tamanggad sa kaya. Halimbawa, ikaan tawanin tsansa na mag-mayor, kaya mo, na solusyonan, tabi yan mag-agas na. Makuang kita nin panahon. Maahalat ka tanin panahon. Dayan po tabi pwedeng instant. Bako yan arog ka noodles na instant noodles. Sa Albay,
Arin po, pigaayos po tabi ini. Ang mga dadanangugta. O, paano ngaya, gusto ngayang masara ngaya so kuan. Tawan-tago ng pagkakataon, ano ang ginigibo? Kaya nga ginigibo ta po tabi ini na pinaggigibo ta po tabi ini ngunyan na pakarayon yung operasyon kaan. Tangani na may win-win solution at tabangan ta sa mga negosyante na legal na nag-ooperate digdi, natabangan ta sa LGU because naglalaog yung kwarta, natabangan ta po tabi sa mga empleyado na ipo ang source of income ninda, nabantayan po tabi sinda. Dahil na kita duman magparadagdag kan maghahanap kita puro problema, no? Puro problema ang hanapon ta. Sabi ko sa indo po, pag siringkaan kita, ura man po ki mangyayari sa tuya kaan. Puro kita puro ano ba yon? Puro pagbasol ba? Puro pagbasol po an kwanta an minamaawota. Ura ki ura ki mangyayari. Puro pagbasol po. Sana siringkaan, no? Sana siringkaan po tabi. Ngani na day kita nin kumbaga day kita nin problema di. Okay? At least nakatabang pa kita. Anapot ngani dyan, nakatabang ka ngaya. Yung mga puro kita negatibo tapos apoton ka, nakatabang ka. Kung day ka nakatabang, day ka na lang makaulang. Sabi nga na ibaga po tabi, gumilid ka na lang. Day ka man nakatabang. Dapat day ka na po makaulang. Iyan ang dapat nagibuhon ta. Iya po, 54 minutos na makalampas ang alas 6 ng pagkaaga. May report ali dyan sa Metro Manila. DWGO Live Report. Chinese national na hinahanap ng Interpol na aresto sa NAIA Terminal 1 si kabahaging Nestor Kagitla. May report. Nestor, good morning, Kamin. Mga opisyal ng Bureau of Immigration sa NAIA Terminal 1 ng isang Chinese national na wanted sa Interpol dahil sa krimeng may kaugnayan sa online gambling at telecommunication fraud. Bahagi ito ng pinaigting na kampanya ng Administrasyon Ferdinand Bongbong Marcos Jr. upang hulihin ang mga dayuhang pugate at tiyaking hindi nagiging kanlungan ng mga international na kriminal ang Pilipinas. Alinsunod dito na palakasin ang border control, ipatupad ang batas sa immigration at paigtingin ang pambansang seguridad. Sa ulat ni BI Interpol Chief Peter D. Guzman, kinilala ang suspect na si Luo Wenxiao, 24 na taong gulang na aresto noong June 28 habang tinatangkang lumipad patungong Phnom Penh, Cambodia. May nakabingbing red notice si Luo mula sa Interpol. Mula pa noong 2024, siya ay pinaghahanap ng Hanshan County Public Security Bureau sa Anhui Province, China dahil sa paglabag sa mga batas kaugnay ng pamamahala ng credit card. Agad siyang sinailalim sa kustodya ng BI Border Control and Intelligence Unit para sa inquest proceeding at kasalukuyang nakakulong sa Bureau Warden Facility habang iniintay ang proseso ng deportasyon. Ayon kay BI Commissioner Joel Anthony Biado, ang mga matagumpay na paghuli na ito ay malinaw na mensahe. Ang Pilipinas ay hindi kalungan ng mga international na kriminal. Mahigpit na ipinatutupad ang batas at pinangangalagaan ang bansa laban sa mga kriminal na nais magsamantala. Mula sa Maynila, ako si Nestor Kagitla, nag-uulat sa mapanig ng mundo, kabahagi mo Radyo Pilipino. Maraming salamat, Nestor Kagitla, sa report halidyan sa Metro Manila. DWGO Live Report. Alright, sige. So, balik na ako digdi sa programa po. Igwa na kita nin 57 minutos na po.
57 minutos na po makalampas an alas 6 din pagkaaga digdi po sa programang ini. Orat yan and DWRL Barita Alas City ha. Digdi po sa 1FM. Sige. Yung Department of Education man po, medyo pinarulawig pa so kung pwede pang mag-enroll ano. So gusto pang mag-enroll. Sundo nin August 8. Sundo August 8. Igwa pa ka mo nin kuan so day pa nag-iriskwila. Igwa pa ka mo nin sundo sa Agosto 8. Pit sa 14 ngon yan no. Sambulan pa no. Mag-enroll mag-enroll liwat po tabi. Sa public schools. Iyo po yan ang sabi kan Department of Education ha. At importante po yung kuan talaga. Napaka-importante po yung ano ba yun? Yung edukasyon ta ha. Ege. Anyways, maparam na ako digdi sa programa. Taod-taod po ang DWRL Barita Alas City ha.